بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматияб ЧӀикӀаб росдал жамагӀат, диналъул вацалги яцалги. Гьаб нилъеца росулъ, цинги гьаб дие тӀад дибирлъи-къан букӀина жо киназего лъанги бугелъул. Бокьун буго цо хитӀаб гьабизе жамагӀаталдехун, нилъер гьанже нилъеца гьарулел ругел цо хӀалтӀабазул хӀакъалъулъ. Гьаб росдал гьабулеб хӀалтӀи цебехун бачине, цинги гьеб хӀалтӀи хехлъ гьабизе, лъикӀ гьабизе, имамасул кумекчагӀи хӀисабалда нилъеца гӀуцӀана анкьго цо отдел абилахъалде. ТӀоцебесеб отдел нилъер бугоха отдел примирения, ай къисмул ислахӀи, ислахӀи затил байни, ай нилъер гьоркьоб ккараб, цинги дагӀба-рагӀиялъул ккараб суалазул, цинги гьоркьор лъугьунел маслахӀат гьабулеб маслахӀаталъул отдел, маслахӀаталъул къисму, цинги гьелъие нилъеца вихьизабун буго бетӀерлъун ХӀамзаласул вас Сидикъав. Гьесул кумекчилъун нилъеца вихьизабун буго Дацил Багьудин. КӀиабилеб къисм кколаха нилъер кӀиабилеб отдел, гьал нилъер ругел, 15, 16 росулъ бугеб машкӀидазул, гьел машкӀидал курировать гьарулел, машкӀидазул тадбир гьарулел, гьенир ругел будунзабазул, дибирзабазул тадбир гьабулел, гьезул цинги бетӀерлъун, гьеб къисмалъ бетӀерлъун лъун вукӀица Гамзатов МухӀаммад. Гъосул кумекчи Арсланбегов МухӀаммадгиха. Иншаллагьу рахӀман, гьел кӀияцаго бачина нилъер машкӀидазул, авал машкӀидазул тадбирха. Хадуб цоги къисму закаталъул, инсан фондалъул, гьелъул бетӀерлъун нилъер вукӀинаха, ответственный вукӀина нилъер гьелъул жавабияв, нилъер диналъул вац, нилъер цеве вукӀарав дибир Муслим. Гьесул кумекчи МухӀаммадгиха, гъозул отделалъул чагӀи рукӀинарищха. Хадусеб шаргӀияб суал бачӀараб мехалъ, гъоб шаргӀияб суалал ричиялъе, имамасе кумекалъе, гьеб къисмалъ бетӀер вуго нилъер дибир ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас ГӀабдулла. Цоги къисму гъоба спорталда хурхараб. Росулъ спорт развивать гьабизе, футбол гӀадаб, чӀурачӀи гӀадаб, цинги рекерилъ, цинги хӀатӀмешин рачин гӀадаб, гъолдарилъаралги спорталъул мероприятиябихъ гьел рачине, гьезул жавабияв хӀисабалда гьел тӀатун нилъеца НесцӀуров СагӀид-хӀажи. Гьединго нилъер бугоха цинги росдулъ даб кӀудияб хвазалха, цересел хабзал, гъолъул холел хоб тӀобитӀизе, хварачиги вукъизе, къулгьуги гьабизе, кколеб бакӀалъ чуризеги, чи хвара хварачи чуризеги гьелъиеги цин тадбир гьабизе, нилъеца вихьизабун буго Давудбегил вас Багьудин. Ассаламалъул представительлъун жеги вихьизабурав чи гьечӀо, вихьизабулев, иншаллагьу рахӀман, гьевги. Гьел чагӀи руго нилъер цинги гьал рицарал, дица рицарал направлениеби, гьезул тадбир гьабизе, гьениб гьабулеб хӀалтӀиялъе имамасе кумек гьабизе кумекчагӀи. Иншаллагьу рахӀман, цинги гьанир нилъер росулъ ккарал, дица рицарал суал, гьезда хурхарал суал рохила гьазул кумекалъ, иншаллагьу рахӀман. ЦохӀо дибирасухъе кумек лъугьунарелъул кумекчи. Цо гьеб. КӀиабилеги цоги гьаниб дандги бан, нилъеца хӀукму гьабуна машкӀидалда вукӀине кидаго, имам гьанив вугониги, имам дугъой кканиги, жамагӀаталъул ккарал суал рохизе, рачӀарал чагӀазул цин суалазе жавабал кьезе, цинги гьаниб нилъеца гьабун буго машкӀидалъул приёмный. Ай кидаго гьенив вукӀине вуго, иншаллагьу рахӀман, цо цӀаларав чи щибаб къоялъ анкьил, гьанже радал 9-ялдасаги 10-ялдаса байбихьун, цинги буго как базегӀан гьанив вукӀине, рукӀине, иншаллагьу рахӀман, гьанив гъозие хасаб кабинетги буго, цинги гъозие хасаб приёмныйлъул общийха, цинги кидаго букӀунеб телефонги буго. О, телефон нилъеца гъоба машкӀидалъ цебе чӀвала, иншаллагьу рахӀман, интернеталъ, ватсапалъ бихьизабила. Цинги гъоб гъуре кӀалъазе бегьула, гъобе хъвазе бегьула ватсапалъан. Цинги гъов вугищан цӀехезе лъазе, гъорасан кӀалъан мухӀканги гьабун рачӀин бегьула гьанире приёмалде. Цинги ккарал суалал ричизе рокъор-рокъоре хьвадичӀогун, рокъоре цин рачӀараб мехалъ рукъалъ бетӀер гьабизе букӀуна квалквал. Цинги унел рачӀун чӀезе букӀуна квалквал, гьелдасаги шагьаралъ бихьизабун букӀуна цинги къазаалъул мажлисин абун, ай ккараб хӀукму къотӀулеб, цинги масъалаби рорхулеб, дагӀба-рагӀи решать гьабулеб, цо хасаб бакӀ букӀине бихьизабун буго шагьаралдагиха. Гьелъ гьаниб, цин нилъер кӀудияб машкӀидалда, иншаллагьу рахӀман, гьелъие бихьизабураб рукъги букӀина, гъуреги рачӀун, цин гъоба, иншаллагьу рахӀман, гьеб нилъер ккараб кинабниги суалал гъура рохила, Аллагьас хъван батани, нилъеда рарал суалалха. Гьелцинги суал ккарал чагӀи гьанире рачӀун, гъоб телефонца кӀалъан, гьанив вугев дежурныясе бицун, гъос тӀобалеб суал гъос тӀобала, цинги гъосул гӀилму щолареб, гъосул лъай щолареб бакӀ батани, гъос цинги лъай щолезе цӀехезе хъвай-хъвай гьабун тела гъоба, цинги дибирги гӀахьаллъила, хутӀарал гӀахьаллъила, гьединаб решать гьарила, иншаллагьу рахӀман, гьел суалал. Гьелъ гьеб уже метералдаса байбихьун, итни къоялдаса байбихьун, Аллагьас хъван батани, нилъер гьеб приёмный хӀалтӀизе буго. Байбихьуда гъол рукӀине руго лав къватӀи бугеб, къватӀисан нух жаниб бугеб, гьаб закаталъул, нилъеца гъоб закат кьолеб рокъо жанир рукӀине руго, байбихьуда, ва приёмный хъванги букӀине букӀалда чӀван. Гъодас хадуб цинги гьанже жаниб рукъ хӀадурлъараб мехалъ, жаниб гъозе имамасул рукъалда гъоркь рукъ хӀадур гьабила ва приёмный букӀине хъуба. Гьанир руго нилъер кинал диналъул вацал руго, гьанир мадрасалъ руго мугӀалимзабиги руго гьал, цӀаларал гӀалимзабиги руго гьал, цинги гӀилмуги бугел, иншаллагь рахман, жидер рекъараб гӀамалги бугеб, гӀамалда рекъарал гӀалимзабилъунги жал ругел. Азул кумекалъун нилъеца гьел суалалги тӀурезе руго, диналъул вацалги яцалги. Аллагьас нилъее цинги тавфикъ кьегиха, БетӀергьан Аллагь разияб хӀалалъе, гьесул нухал, гьес лъурал нухалсан шаргӀалъул рорхъеби цӀунун хьвадизе. Гьединго цинги нилъее Аллагьас тавфикъ кьеги, нилъер диниял церехъабаца малъухъе, гъоз лъурал нухалсан ине, гъозул нухги Аллагьасул нухлъидал гъоб, Аллагьас лъураб шаргӀияб нухалсан нилъ рижун чаруго гъол. Гъозул цинги нилъер тӀад ругел диниял церехъабаца малъараб нухалсан ине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цинги нилъехъе ккараб, цинги тӀаго мукъсанлъи кколарев, гӀайиб кколарев чи вукӀунарелъул, гъодин ккарал таражалги цоцазда цинги рихьизарун, гъолги хисизарун, лъикӀалде рачӀине, дагӀба-рагӀи тезе, цоцалъ цинги васлъи, гьуинлъи цӀикӀкӀине, нилъее Аллагьас тавфикъ гьабеги. Цинги гьал гӀалимзабаца малъараб хӀалалъе, цинги нилъее тӀаса рахъарал киналниги гӀилмуялъ агьлулъ бугеб, гӀилмуялъ агьлулъ малъухъе хьвадизе, гӀилму гьечӀезе тавфикъ кьеги Аллагьас. Аллагьас рохалъ ватӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.